Bang. Ayo dong. Ayo golok, golok. Kasih bang, goloknya bang. Emang dia dalang, main golek. Yuk, pewayangan, siap pewayangan. Nah kalau yang ini sudah nyakar nih, tadi sudah gigit nih nyakar, awas. Yuk. Kasih tepuk tangan dong buat teman kita nih dong. Nah, iya. Kemarin lagi yang dijadiin, eh. Iya. Gue tahu kemarin lagi yang dijadiin ini. Ayo. Kita lanjut lagi bisa menyaksikan dan mendengarkan alunan instrumen gambang kromong di bawah pimpinan Bang Faisal. Yuk.